L'histoire que nous allons mettre en son s'appelle À poil. Elle est écrite par Michael Escoffier et illustrée par Chris Di Giacomo aux éditions Kaléidoscope. Vous allez voir, c'est une histoire très amusante. Alors, pour la mise en son de cette histoire, on va principalement reproduire des sons de percussion. Voilà, donc j'ai repris ma râpe. Hein. J'ai juste cherché une un peu plus grande parce que ça sonne un peu mieux. Ensuite, je vais utiliser un petit cul de poule qui va un petit peu reproduire le son d'une cymbale de batterie. Ensuite, devant moi, au sol, j'ai posé des casseroles de différentes tailles. Donc, on peut le dire, une batterie de cuisine. Donc, ils vont sonner de manière différente, hein, vu qu'elles ont des tailles différentes. Et comme je les ai posées au sol, là, moi, j'ai placé une petite noix sous le manche de chacune. Mais vous pouvez poser ce que vous trouvez, hein, pour légèrement surélever la casserole afin que la caisse de résonance soit un petit peu dégagée pour que ça sonne mieux. Ensuite, voilà, je vais vous montrer comment on peut se fabriquer un chimes artisanal. Donc il vous suffit tout simplement de trouver des vieilles clés inutilisées, hein, vous allez les recycler en un très bel instrument, donc ce chimes. Voilà, il faut un petit peu de ficelle, des clés. Là j'ai utilisé un bâton, un petit bout de branche. Si vous n'en avez pas, vous utilisez ce que vous pouvez qui vous permet d'attacher les clés. Donc ça peut être, je sais pas, si vous avez une cuillère en bois avec un manche assez épais, un tuteur, voilà, n'importe quoi où vous pouvez accrocher vos clés, ça vous fera un joli chimes. Donc après, évidemment, pour l'utiliser, il faut le suspendre. Là, moi, j'ai un pupitre. Si vous n'en avez pas, trouvez quelque chose comme une chaise. Ça peut très bien faire l'affaire. Voilà. Donc, vous voyez, il n'y aura pas besoin de grand-chose pour illustrer, pour mettre en son cette histoire. Et puis, on va pouvoir commencer. Depuis plusieurs jours, il fait exceptionnellement chaud dans la savane. Plus une goutte d'eau. Les lacs sont aussi secs que le désert et les plantes prêtes à s'embraser à la moindre étincelle. Décidément, il n'y a plus de saison, rouspète le lion. Je suffoque, j'étouffe, je suis en nage sous le pelage. Alors, il décide de faire quelque chose qu'il ne fait jamais. Il enlève son costume. Et comme il n'a pas envie qu'on le surprenne ainsi en petite tenue, vite, il se réfugie derrière un baobab, où il finit par s'assoupir. Un jeune zèbre qui passait par là trouve le costume du lion. « Génial !» s'écrie-t-il. Avec une telle fourrure, les lions vont enfin me laisser tranquille. Le zèbre se déshabille, enfile le costume du lion, puis il poursuit son chemin. Une autruche coquette et distinguée
trouve le costume du zèbre. Quelle aubaine, se dit-elle en l'examinant sous toutes les coutures. Voilà une tenue qui ne devrait pas passer inaperçue. Je suis certaine que toutes mes copines à plumes voudront la même. L'autruche se déshabille, enfile le costume du zèbre et poursuit son chemin. Une hyène qui ne s'est pas lavée depuis l'été dernier trouve le costume. Waouh! S'exclame-t-elle, un costume flambant neuf! Ça ne pouvait pas mieux tomber. Le mien est tout taché. Je vais enfin pouvoir me changer. La hyène se déshabille, enfile le costume de l'autruche et poursuit son chemin. Un babouin, un peu trop moqueur, trouve le costume de la hyène. Tiens, tiens, cogite le babouin. Voilà de quoi faire une bonne blague à l'antilope. Je l'imagine déjà morte de trouille en me prenant pour une hyène. Tout fier de son idée, le babouin se déshabille, enfile le costume de la hyène et part à la recherche de l'antilope. Il l'aperçoit derrière un buisson en train de se reposer. Il s'approche lentement. Lentement, sans faire de bruit. Et lorsqu'il est suffisamment prêt, il bondit toute griffe dehors pour l'effrayer. Oui, mais voilà, au lieu de s'effaroucher, l'antilope ouvre grand la gueule et dévore le babouin. Glou, d'une seule bouchée. Pas mauvais. C'est marrant, dit le crocodile en enlevant son costume. Cette hyène avait un petit goût de babouin.